Hi, this is Ivan with a small tutorial on how to fix the Apple Eternal log on your iPhone after you install Siri from a Siri port.ru and Siri from ASIV. It's a very easy fix. You just need to replace some files by SSH, or you can use ITools to have it done. Pretty much that's it. So it's a very easy fix and I hope you guys enjoy it. Have a good day. Bye bye. Bueno, esto es un tutorial de cómo puedes arreglar tu iPhone después de que instalaste Siri de ASIV o Siri de siriport.ru y después del reinicio de tu celular se quedó en el logo, ¿verdad? Entonces, es muy sencillo, solo tienes que reemplazar algunos archivos que se instalaron en tu iPhone después de que pusiste Siri. Que impiden que tu celular reinicie de la manera correcta. Solo tienes que reemplazar, como te digo, ciertos archivos. Aquí les voy a dejar las instrucciones en el link. Y es todo. Espero que sea de gran ayuda para todos ustedes. Que tengan buen día. Bye.